Ils t'ont blessé, ils t'ont laissé abandonné, ils t'ont trahi. Ils t'ont jugé, ils t'ont traité avec injustice, ils t'ont fait souffrir, pleurer, ils t'ont fait regretter d'être né. N'abantu si Imana. Shalom shalom, bakundwa, bagenzi, inshuti za Femi TV. Jewe ni Fred le Phoenix, ndabaramukije amahoro y'Imana aho muherereye kandi abifuriza kuroranirwa. Ntega ugutwi, ubutumwa bw'uno munsi ni ubw'umuntu yahuye n'ivyo bihe. Warihebuye, nta vyizigiro ugifise, ntaco ugiha agaciro n'ubuzima bwawe wumva ataco bumaze. Je suis venu aujourd'hui pour toi. Uno munsi ndakuzanira iri jambo. Ijambo rya jambo w'Imana yamyeho, ariho kandi ahoraho, rikubwira riti: ndakuzi, humura. Utarabaho narakubona, nari naragutoranije. Hora ihanagura amarira. Ndi Imana yawe, ndi umukunzi mwiza adahemuka, ndi inshuti nziza izi kubika ibanga. Ni jewe nge n'ibihe, nije nimika abami, ndi Uhoraho. Wararize, nzanywe no kuguhoza amarira, kukwirura no kuguha umunezero, amahoro, ivyizigiro n'indirimbo. Warababajwe, nzanywe no kugukiza, nkwibagize imibabaro watewe n'abawe ndetse n'abansi bawe. Abo wagiriye icizere, abo utaziga ko ikibi nibo bagukoreye amahano. Humura, ndi Imana, nzanywe no kugusubiza agateka. Il viendra à toi pour se faire pardonner. Baragutereranye, baraguhevye, baraguhemukira. Jewe Uhoraho, nzanywe no kukwiyegerezanya ineza n'imbabazi. Naho nzoguta, naho nzogusiga wenyene. Ndi umwizigirwa, Imana y'abariho. Uwunyiteze ntamaramara, uwunyizeye ntavyicuza. Barakurenganije, nzanywe no kukurenganura. Ndi umunyakuri, sinibagirwa imirimo myiza. Baguciriye urubanza, bashizeko akaburungu, ubona ivyawe bisa n'ivyaheze. Ariko ni jewe Imana mfise ijambo rya nyuma. Nzanywe no kukwibutsa ko ndagukunda, nitwararitse kumererwa neza kwawe, kandi nta cacuriwe kukugwanya kizogira ico kikugira. Ce message est pour toute personne qui est là, dans des situations décourageantes, qui n'ont plus d'espoir, qui sont fatigués, abandonnés, délaissés et trahis. Imana iragukunda kandi iritwararitse ivyawe, niyo message. Izere, wakire gukira, gukomera no kubohoka biguhesha gukayangana. Ndabashimiye mwebwe mwese muri kumwe na Femi TV, muyifashe mu mugongo, mushikana kure ubu butumwa bwiza, mu busangiza abandi. Uhoraho ashishikare kubaraba byiza, abagendere, abakorere kandi abahezagire mu izina rya Yesu Kristo. Amen.